kisom doh tre ka san jong chu. Hello, loite ho. Tunin ana kimuto tin, ana kihoulim kit u hite. Kimi hi ka ngah lal un. Sat lai hi toh. Ama jong hi aning kital lheh intin, chung gih kiti ngel in, tu chung hi ka gih uvin. Anao nei ding ka ngah lal un. Ahinla Pathen phasah lou hin tin, mihem khat pi na ding nikho hi Pathen gontoh hi ding ahin, eima dei bang jong ahipon. Hijongle la, chung gih kiti ngel hin, ka pon u hin, ka gih uvin sun kah jan kah iti kihelou ti bang hin, ka chung gih lheh uvin. Nanghon jong nahet nom diu ahin, hichun tuni hin, doctor lekha hin a, itobanga um ham ti jong hi kan hetsah nom in, kei jong ka hepon, tu ka kihoulim a nai ka het ding in. Tarik 5 patna chu hitalou ham. Date 5 ni a patna chu. Mun khat na 5 kiti, khat na 10 kiti na. Kibang lou chu ultrasound ho lang ha. Chiva hi 6 kiti e, vanga 6 khal ta chu. Kibang mo mong lou. Chai 6 ati. Ahi, date 2 jong kiti kit na. First check up ka chena chu. Ka che masat pen a vang chu le EDD chu. Chiva hi le 7 kiti kit hi ana. Ka che masat pen a chu ka vet le date 10 kiti chu chu. 10 April 2025 na. Hichi hi le apha nai lou hi. Adang a sei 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 hu ka khokar jou ta chu. Ka pa bou hi va ni. 10 a pa va na. Chi adih hung hi mai thei na. Api jong le, tarik 5 ana ti khat u jong ka ja ja bai a chu, 5 masanga jong anei thei ti chu, doctor sei ni chet jong hi chi lou, amasang jong hi thei, ajo jong hi thei na. A chu 5 alhin masanga pat a hi kigong ahi ta na hi le, tu chung a nao vom hi asot lheh na. Ajong le Pathen in hiti phat ti chu gon um nai tin, maban a hin program ijat ham khat aum in, Palm Sunday, Good Friday, Easter Sunday ti ho program ho jong kei jong gon in ka um in, chi ho jong kalsong ding ka hin, nidang phat dang sangin gih tah khat hin ka kigong in kei jong. Taonan kijui hitin, chule Kimi hi tarik 10 ati pau hi vat ahi tan na. Vat nunnem anei chung khun Pathen thu a ka kalson na a na. Ka hung kile lam a, lampi a ka ja ahin, vat nunnem a peng tai ti hung. Pathen thu a i kalson doh pat na jong anei mai thei. Sei thei hilou na. Tong dinmun ahin. Keihon jong ka ngalal u ko hilou vang hon jong. Ei ngailu khat le nin jong na ngalal diu ka tahsan in. Hiche hin, tarik 10 ati pa chu apha nai lou ahin na. Chang khat tan te. Chulai 16 ati kit chu. 16 April na. 10 le 16 na. Ei chu 16 ka ahi hung kinai ni thei. 16 ati le chu hung chol ha ai jong le kho le, Good Friday lai tah ho na. Kei program lai ho jong hung hi mai thei na. Ei chu chu ei te ava chu. Chu 10 to 16 ati chu vat na. Adang sisi kikho kai mang jat ta. Kibang ji lou mong chu hina che. Chiang he mo su ki. Chi chi la. Nao vop ding khat hung ki. Nanao cha hi nom no tao ngana boi. Kha mo. Sa be se. Lai hung hi hung ji le na sun ai bang asat to hi nei. Lai hung mi chu fan kilhap a kijap lou le kihing jou hi. Asai lam ka vang hi. Nao neina dinga kiginga kium jing ahi ta lhonin tuni hin akichih chu ihe tauvin. Hichu tarik 5 an khal tan tua hi 10 avat in 16 mati kit na. 16, EDD atiu chu kituh jep ji lou chu ahi na nung rom. Hita chu lekha ka hol got he. Chu cheng chu avat in, na ngah hat u hitin, taonan kijui jing u hite, ti chu ahin. Tulai kangkal order um am? Um e, Pathen jal in order ka nei e, tulai hi. Ka ho e. Um tho. Order, kangkal order um tho in. China le kha la um lo. Eta ki le ta cha ma. China ta bai ka sim lo ta bai. Exam lai hin chapang ho jong. Chapang ho exam lai jong hin. Lekha hin bai hat no bai o. Jinga ding o. Bon je ken hin vel vet in lang. Ano hin sei ke to na na o. Kangkal order a um jing in chule, tu nao an nei ting jong le na, kiphat lam ding ahi poi. Nao nei ting jong le, naote ho a khel ding na. Ama khui tabang bang a, isel a khuipi ding jong a um dan. Tu jong hin, a nao nei kon ahi phat hin, tamjo hi naote hon na, a bolpi jong a um tan. Kangkal masanga a kang an um lo na. Tu hin a kang jong a um tan na. Pu la sa jong. Ijat ham khat a um tan. Chong hi ha. Chong chu te ya. Aman tam hi thum thui de um to ta hi. Phone chu khat vei vetsah te na hi. Aman tam pa hi na. Man tam pa. Asat kai tama. Ai ja mo room a AC um na ding ho na. Color hi kiha het thei lo chu. Cream color chu cream. White thing san hi lo na. Phone a vang a white langa chi. Chi cream color hi a. Chi. Te man tam te ni. Kangkal pen la a. Chang a hi, khuidoh sa jong um in na, min a kijih tan. Chi pen hi, hichi pa hi hi a na. Chi hi le 6000 man pa, 6000 man ho. Jan hiang chu a kithah doh um. Video sem ding kati han le. Jan a mi khat chun kangkal thum a order u chu na. Jan hi kangkal thum na pi ho bang chu kikap le hoi ding hi na. Ang ki sa te. A bana thum order tia ho kap thei chu. Lai a kam nom jang a. Se ho kikap le. In khat in thum a order. Akikhui lai jong aum e, akijou nailou ho na. Chu, akang deidei ho jong, akang ngam tai ti chu. Kihetsah ahi. Tua hi, chulai mun a hin. Ngalal ngan, ngalal ngan ahi. Nao anei ding jong ka ngah lel uvin. Kangkal order nan bol diu jong ka ngah lel uvin. Ngalal nan ka um uve. Order hin bol uvin. Nao nei ding ngalal na. Chule, mi na mel pha mu nom na jal a ka ngalal u. Aban le. Mi na sum bei a kithei lou a kangkal order ka ngah u. Ka ngah jing uve. Le, ipi ham. La khat in ka ngah jing e ka Pakai ti bang a jong. Pakai hung na ding jong ngah cheh ihiuvin. Chu ho, leiset ihi nalai jeh a. Nao mel thah mu nom a ngalal na. Chule sum le pai ngalal na jong chu neo khat isei u. Chu jouse kho kha la hi. I Pakai pa ngah a hinkho iman u ahin na. Kimi hi masang madang toh ti dingin keiho hin kama het behseh u ti dam khat hin sot kasa lheh uvin na tu chung hi. Sot lheh jengin. Iti pi pha na kipia jeh a hi jong sot dihsah ni chu. Sot dihsah hin akium tu chung hi. Jongle kham kham a nao an nei doh hung na vah lang le video ang ana sem u tin. Apai tuni chu, nao nei ngalal na kin, kangkal order ngah na kin ti ho, chomcha video kan bol na hin. Ama jong hi video mai a hung tou a thu neo khat sei ding ahilou le kivetsah ding ho jong hi angap mong mong talou. Ha sei a kan sei a tunia hi eiho masang a kan tou doh sah ahin. Lal jong alal tan, Taonan hin jui jing uvin e ti chu achaina kahin sei hin tin na. Kangkal order hin bol nauvo, nao nei ding ihiuve. Nabonchauvin damsel a ikimuto kit kah laiseuva, sun tin chibai le jan tin mangpha.